Sulluma emetteksha ankotomma kuna matre baktulangame, innisatenas kokkosuma kabarete aba Mesfin Kenyu, ekkena kabaran boda. Hiwahat kittita fanike fakkenkin baddala agar nafasi kilili kisinan kishamuwa, Hiwahat kittita kokkola tamanna Doktor Debretsiyon Gebre Mikael ossoskem. Sankfalina, Danyo Ketemu. Teriya shebnas kontalenkim ashik shebare baretam, ajinnin kurtugida katiranam, bataflana sum kamsham. Minde shebnas atidas komin kishma Hiwahat kittitum summadam, nu uldiya unkumalkim. Wa intum summadwalam, shebnas bare kusana Hiwahat kittitan tatem, ankatabbo saniyan kib olemun kumi mikshakim. Sheb kusume kusume agistan komitiya tuam. Shebnas ella Hiwahat kittita sana atladenam, eldawde, ewadek sana atlade atuam. Tum summadwa sullumabbu kosekem. Wa intum summadwa ala kotfam. Doktor Debretsiyon Gebre Mikael Hiwahat kittit koklat mannam, anktos ma Fetlewerk Gebre Zgabiher, kittit wa koklat mannam batshin demishakim. Hiwahat kittita kotenas kinat wakem. Minde shebnas atidas komin ma Hiwahat kittitum summadam, shas malkum imma tum summadwa hegwe kontim kuralep. Yonatam killana sukan tawdas nafomuna ansle danki domuanam, tum summadwa samand kinamuanam, Hiwahat kittita koklat mannan ktos ma Doktor Debretsiyon Gebre Mikael ossoskem. ብናይ ለውጢ ጉባኤና ሕሉፍ ገምጊምና፣ ቀጻሊ መደብ ነጺርና፣ ኣመራርሓና መሪጽና፣ ንለውጢ ተዳሊና፣ ኣብ ክልል ርኡይ ለውጢ፣ ኣብ ሃገር ግቡእ ተራ ንምጽዋት በተሓሳስባ ተዓጢቕና ኣለና። Intum summadin alam, shasma tum summadina hegwemki, yonat kolona anno deddoram, antate atuam, killilana sukana koddima kofgedana tawdan kikonasim, shibab tarkdammu, kakoyekim, fedal kakoytenam. Tum summadin wajam, sama ainiyana batafalnana dem. Shasmal kokont kokshimena tamhadra kushimam, sukinga haltanam, hegwedkim, yonata kushim kusodinga kasukim, agarasina fosuna democratization tem, transformation te oshelem, maddor ketem. Tum summaden alam, Tigray agar daski mengelam. Shadiam tum summaden turbe dasi kokwe femam. Ish laganam su kaskalan kokshima bagna sungdem. Siabia arspon koalananam, dukingana killinga tawdasi ausa sunanam, oshelanga diti koktomwa. Doktor Debretsiyon Gebre Mikael tfkim ossoskem. ንህዝብና ኣብ ጎንኻ ኣለና ኢልናዮ። ወያናይ ዲሞክራሲ ዓትዒትና ሒዝና ንቕድሚት ክንምርሽ፣ ወገናትና ክንእክብ፣ ክንውድብ፣ ደንበ ምድሕርሓር ብውሕልነት የሻል ኣቢልና ብዓወት መሰስ ክንብል ዘኽእሉና ተቓሊስና ክንዕወት ዝገብሩ ኣንፈታትን መደባትና ሓንጺጽና፣ ንወያናይ ዲሞክራሲያዊ መስመርና፣ ንሕገ መንግስትን ፌደራላዊ ስርዓትናን ኩለመዳያዊ ቃልሲ ክንገብር ዳግም ቃል ኣቲና ኣለና። Tum summadingam, sukinga sullum sumburan kippu seron kaulakim. Siabiyanam, nisiliyana oroton kanolkim. Agaras nafo sunanam, killilingalam, fajanata masasiya bukontinam, mintu weksunanam, sukinga tawda kotlalina si nafo suna bataflanam, sama ainiyanam, kishama, oshele kaddur kedem. Anktom tum summadiname, gogmu, ajjinne yasim miliki mimam, addi kibimma, nisilin bicha mibchiki, urf moktarennema sama misna masim, kekamu agar kisham abichache dem. En tum summadin alam, koktul kokshima afiti tingenam, andu gogo munwa, amini dangut malantem. Tigray gara, baran kimuna, shibab targa dogla dan kipuna seren kishanasim, kettitwa masulta angad kusomwanam, Tigray garanam, wena kobima barbala bachwasim, keki nolana oshile okdumwa abredam. Ashi kokalam, kittitiya afuna lakshakin, kotinkisha kishona kugoshmwa anktosma Doktor Debretsiyon Gebre Mikael ossoskem. ዝተኸበርካ ህዝቢ ትግራይ፣ ሳላኻ ሳላ ትዕግስትኻን ኣርሒቕካ ትሓስብ ምዃንካ፣ ድጋፍካን ጉባኤና ተዓዊቱ፣ ድሌት ህዝብና ብዝተፈላለየ ደረጃ ክምልስ ዝኽእል ኩለመዳያዊ ውሳነ ተወሲኑ ኣሎ። Anktonuma Tigray agaram, subure amuna, gerlawi amunam, okdoka kutinkisha amunam, tum summadanga bataflampu kumalkem. Agarniyatam anga didi kikshina oshilenam, okdok dem. Wa tum summadinem, wena nibim bachwa kitribanam, oshilem kiddurk dem. Inna bubiyam, kotinkisha mukoitem bataflantem, bataflaud mal koitenas lakin, enanam, kona kutumu, ausat biyat tukwal kasakim, samrab kasanam. Tam fedes nafo suna anno dena anselenam okdomwa derngatam. Tam katwama antatwanam, sarankim baddala kusanam, tam fede kusamwam, anktosma Doktor Debretsiyon Gebre Mikael derngaskem. ዝኸበርኩም መናእሰይ፣ ጉባኤና ዝገበርኩሞ ቃልሲ ብዝግባእ ተረዲኡ ዓብዪ ምስጋና የቕርበልኩም። Anktom tam fedame, tum summadanga, mimin gom bachwasi maiditama preskin aftatiya emet lewsunam. Ememu tum summadanga bataflabbu kimalkem. Tumusum madanga, mokshim halta maida babredam, emel kokkoiten tagme firasim, kililingala democratization te, transformation te. Kodokam fakken kadakidam, eme akutufamishakim, nafod kake mishana ansalenam, anno den kinol kitem. Eme sukena agitena kittiten agiten misham sabtasim, sama misnana si tabil maide masusukom kitem. Intum summa denalam, sarankim baddal kusanim, kittitan tate tanfede kusanasi maminkem. Anatanam, maide dab matribki masnangam. Samrab kasakin, dashadin katlalikim, emette kofgeda andasim, yonat samrabu anding andem. Anktum Ethiopia garame, tamanam, asandi kokalam, okwantim tagme samrab kasakin, koibsh kasokim, sukin ausada tonkshas kakinasim, Hiwat ketti tashi kokalam, afune alkshakin, ibchinwa osholoske. Komaldalam, demokrasiya usula agara nafa kutuwa suna tabilam matumu utangam. Subdadanga didel kokshima antatem kalmiyam kiminim itonasim lilka angad kishoki isnangam. Demokrasiya usula anka tukusonasim. Demokrasiya gudur te bode tikshakin unun kibbu kokelan date bubi kutuwa suma suma dan nafane denam nakde fakke nakibim maduram summa diyam sullumabum kimalkem. Raxte Adiyabo balta adda seri gidkana dala DRDIP damu kotke masanna itikleda agarate kosa marama usasuma kosasi tak shodki wekeskem. Sankifalina ገብረ ማርያም ጸጋይ. Taxte Adiyabo balta adda asari gida kana dala DRDIP damu kotkema sanna ita sana tikle da igdo wago dette kosa maramu milene bare nekde barenki baddala kishana shol damu ausasuma kosasa ita kishodki wekeske. Wena igdo wago de kosasa itowa ausan kishomamu ikke itet kishamu koriyala kosasana sikinda dina kishamowamu agogo de kosamowa ossonke. ደቅና እዮም ኣብዚ ዳስ እዮም ይመሃሩ ነይሮም። Aikke anala dasala kosasa koske. Innanki feski kosasiyala tagama anda kiko gisho koske. Sawitamuna uyamuna kokoya koske. Dasanki klasata suma mara tabilowamu. Inna sanna ita sana tikle dena kutin kishamu. Inna kosasa itena kosana mogtowale. Agarana gogodamu kibinkiki afuniyala lakaske. Wena baltowa kosasa fisha ita antata badishinda kishama Kiros Tukulu arjallemu. Wena sanna ita sana tikle dowamu. Tilla suma sanowa kesroma badallemu. Inna sanena akunta kosasa ansala tumma taki kishanasi. Tawaski tillan gosuma sanowa batafalo dala 41 kinana kishamowa abreske. Wena shodba usula fardo ala koitama Taxte Adiyabo balta mannoda antata kishama ankutosma Mulu Mebratu agare konni kishama baktowa nafon kokki ikkesi kosasa gontata kisamena kokkoshke suma badallemu kosasa ita date tawadala Taxte Adiyabo balta Kanada mannoda ardiyallemu koddima kotin kisha kimnina kishamowa ossoske. Wena kosasa itowa kilase salle mannoda ite barena okodokwa ukadura itellana sokman kibnima kishamowa fardo ale ossonke. Tigray killila sud kona zonala hektar 1000 muje bare sheb konsate konsate kishan laga akutamu kofomoa Tigray killila bisha sana ketma badishinda Mizan Amare derengaskem. Sankifalina Redai Tesfa Mariam. For Ethiopia, oilseeds are becoming very important to the nation's economy, with sesame in particular. Not only do they provide much needed foreign currency after export, but are also a major source of income for rural households. Tigray killila sud kona zonala inna gallenala hektar 1000 muje bare sheb konsate konsatenki baddala kishana laga akutamu kofoki attilta subud maidala kushmuwana kuntale miliyon ella nekde kontabarenki baddala kishana itida koitenasi goda kobnimowana zonowa esmada ossosuna. Ishaditta akuta koyana fanka iddiko moammu kotulanda komnina kogoshamoa Tigray killila bisha sana buluda tikleda directora badshinda ankutosma Mizan Amare derngaske. ሰሊጥ ካብ ናይ ካልእ ዝራእቲ ፍልይ ዘብሎ ግዜ ዝህበካ ዝራእቲ ኣይኮነን። ስለዚ ግዜ ስለ ዘይህብ ብጣዕሚ ውስንቲ እያ፣ 2-3 ሰሙን። Akuta alte fakkellenki angada kiminoa fanaka kesonnuma mudea fanaka kesonnuma kishamamu sambate bare satte kaskala niyatta kishaya uchur kishana. Inna seru bammu sarte taggima kikona kishamasi kossu maida minammu fanki yala koyana sesmoa abredina kogoshke. Shasum gallo ayla kafauda akutayamu woino diya kife gdanasi Ethiopia suka ngadi denki humra igda koli kokshmoa abresma ankutosma Mizan gallenala ashi kokala ishannida kokaila koshmoa abreske. Wena Tigray killila sud kona zonala kushma akuta itdoan Tigray agaro kamu tilla suyan gonidala nafa fauda kikona suma ankutosma Mizan Amaren kokailowa fanki yamu ko bishikoso Sonasi Bishaba Sana Laga Fauda Koinata Zoene Lakokshima Agare Kirita Lakokshima Suka Koshite Sulluma Duga Bette Kosamramuna Subbu Dabarma Lakokkoitena Auksasena Okodoka Ifederi Koshite Laga Darida Gudurtettena Kosamramu Kosananasi Akumtana Garana 48 Kogoshmoa Abreska. Raya Allamata Balta Alkoitena Agro Industry Investment Sana Agsa Asnanesi Sholdan Guda Mukutu Nosono Gomoa Asnanoae Osonkem Dernga Didumala Inkurin Kishmena. Allamata Balta Lakokkoitena Investment Inkim Lim'at Yigdkana Dalkoitena Agro Industry Investment Ellandeyam. Inni investmentena okkatoa makumta elganga didena fotkamu hektar 37kin baddal kishan laga mangwa, aransha, fena, ojana, okdoka, xafana ishdamu igdo asuga talalala 40da hongosuma tikle dandeyam. Innankim fesuma igdo aggodda kosama garena sana bakta kinniki shoma damanasi kokem. In sana baktena kosh gosmiya lakin osno gomma sano atte okso gomma shoddo atte saumunnim kishamoana koibishko minkishona koggoshmoana sano ala koksumari kosno gomma igdo aggodda kosama tanfede ossonkem. Allamata Balta Agro Industry Investment sana ketma anktosma Hadgu Melles Ardi Allemu okso gomma shoddoa weyna sno gomma sano atte kiyastosun kishamoa ossodamu isho gomma shoddoa tikledoa subbedada titammo tillangosmoa abbereskem. Raya Allamata ora sukana bisha sana martana investmentana ketma anktosma Haile Desta igdoa investere agara saniya kisna mala sani kalla ajala kelen matabilamu shoddi finki shonasi gomato komimoa derngaskem. Agare gond furdiya komni mitonasi banka la harod lush koitenasi katiramu kosono gomoa Ethiopia banka ososkem. Dernga Didumala Redai Tesfa Mariam. Ethiopia banka suka subbu danki gonida kososna koinama suka kushita zamuniyesi galla galla faduba bakta koitenasi kiminina. Inna tabilamu Tigray killila lakokshima mujella kusana ngashiyenkin banka walle sholda kobure makoyesin goino ditam minibas makinta minde satte koinama pejo makinte laptopena faudammu kokkerana mobailena koitenasi kiminke. Ethiopia banka Mekele ngasha directora wekil ankitosma Ephraim Suwasu bankawa ngashiye faumuna minamu sukena ammarta sanela 40 hongosmoana agare gonida furda komin mitonasina okodoka asnaniye agarasi haroda maida kosonasina katiramu kisna gosmoa derngaska. Koinama itidanki Ethiopia banka la gonidamu Aksum Agazina Wolwalona ngashenkimu faduba baktoa koitema ke koitema baktoa mu agogda kosamoa osso damu gonida shuka bata falakshamoa aprenke. Okodoka baktoa koitema koae gonida tabiloa anin kokki gamunoana agare fakkelena gonida furda koinanasi mamanin addamu lawetiya shankolke. Ethiopia banka sasamu miliyone 37.7ki baddala kosana zamunena biliyone 336.7ki baddala kishana gonida sholdana koinamoa kotkenasi shoskishake. Ankto maktulangame kotle jalla basi aftat ketin kin satenas nainok shim kabare sasi aminas kosake kurin kosh mano de fakkelete sullum kotlasi.